Aziya Min Aung Hlaing bouddha bata. Yar fore Kachin Cin tará yó bouddha bata. Aziya taráre yó zulum zendilla añáráre goijjé, añáráttu boro duguna yar agotí taráre gorí gorí aiyér dé. Ére honikiyóre boc nogoré tará. Balke taráre foijjonto de azadi gorí noder, azad gorí noder, yián kúlasa hotá óiye dé. Te Rohingyare keéngori azad dibo? Ar Mogore keéngori azad dibo? Mog ki Borma loiyóre ki bái bái? Na. Dórmo ekku ói faribó de, zuban uddá forok, nature uddá forok. Lekin uitará zuban uddá Burmese. Kachin hoilé yó tarár ibá mother tongue óile yó de Burmese. Pipitata guro hoi fare tará. Tarfore yó taráre aziya keéngori ére baijjar. Te ítalla ite hono halotot mare Arkanor zobin yián Mogore nodibo, mor báinol. Yián clear. Ite kiyólla tar uore pressure donor zoriya, zedún mamala ór, taré zaiyóre dór, mamala inor zimmadar taré zaiyóre thérar, yiánolla bóliyóre. Ite ehón sai táke dé. Agar Rohingya zedin no táibo, onoráre yar agor part ot mare hoilam de asé. Jab tak ke Rohingya Arkanor zobinot asé, tab tak ke Moge hono halotot mare Rohingyar zobin yiánore kobza gorí no faribó, lekin zulum gorí faribó. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jomi zimmadar hozrot ulamaye kiram, gronor bútore bare beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar, Allah subhanahu wa taalar fozol korom loiyóre onorar muúntu, onorar hadem, onorar hadem 433 nombor par loiyóre cumar óilam. Allar waste hoiyún, Allar waste fúniyún, aziya kuccu dorhari voice onorare fúnaiyún, onora fottí zone voice gún fúniba. Hotá sóiyi ódde óile manibálla kucíc goríyon, beci dami hotá, báiyolla dua goríyo. Toi añára agotí voice fúni sai, yar fore te incállah tíyo hom fore dóile Allar waste dui tin cóbdo anik ahéri woktot marai hoiyum. Toi añára hotá fúni sai báiye ki hoó de yián. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salam. Ken asó mor mozlum Rohingya bái boin, beggún gom asó Allah dile? Alhamdulillah, onora ze ziyót asó, yían mazé Allaye hifazot gorouk. Ekkán hotá amar báiyain, hono báiyain mind no goijjó. Mui hono daktor no, mastor no, engineer no, lawyer no. More daktor mastor hoiyére de asé izzot no diyó, mui izzot laikká nai. Rohingyar bútore hono uggwá activist izzot laikká nai. Yalla, iman sára ói giyé goi etolla. Har uggwá zator muúntu de asé Rohingya musolman hoó de íba zolil ói giyé goi, beizzot ói giyé goi. Kiyólla musolmanor bútore endilla imanor komzur musolman ar nai. Seraf fira hái hái, mair hái hái, dáidde bana. Moriyum de dahá zar, fira háiyum de dahá zar. Át teng lariyóre mori na. Cóhid óiyore mori na. Seraf nahákkot moredde. Afsus. Duniya yíanor mazé 57 tan foijjonto dec asé de beci hom abadi loiyóre. Añárar edún abadi sára dec 57 tan asé de duniya yíanor bútore. Zin niki Maldives, Estonia, Brunei, Oman, Kuwait, Bahrain, das endilla endilla dec 57 tan foijjonto asé. Beci beizzot ói giyé goi añára duniyar muúntu. Endilla ken iman hára félai buli hoiyére. Nizoré nizottú corom lager. 40 lak Rohingya, macállah, tabarakallah. Duniyait mazé Israil ó 40 lak. Israil 40 lak. Añárar hédun abadi. Tará duniyaré taajjub gorí félaiye. Añára 40 lak Rohingya ettifak tok de hotát mazé dói no farir. Añárattún hínsa beci, gín beci, gibot beci. Tecra beci añárattún. Aijja edún maa boinain beizzot gorédde, mari féladde, zoñle zoñle rape gorédde. Doriyar féna banai, ekultú moóje mari e hañsat, ekultú moóje mari e hañsat. Endilla komzur ói giyé goi de. Keéngorí duniyar muúntu zolil no óiyum? Keéngorí duniyar muúntu beizzot no óiyum? 40 lak Rohingya hoó de mamuli hotá no. Beci hom abadi loiyóre 57án dec ókkol asé. Añárar dun abadi sára dec. Duniyait mazé maroiyattúnore basoiya de mor báiyain. Hénken komzur ói zagói. Hénken komzur ói aizagói añára tuáñra. Allah asé de noni. Maroiyattúnore basoiya de. 2012 mazé tuáñrare kessú hotá hoói mor báiyain, amol goijjó. Ar faille na cér goijjó. 2012 mazé Mog Borma miliyóre de asé zibá uggúa dil banaiyé. Rakhine doloiyóre de asé, Asura Thamma doloiyóre. Zibá rul loiyé, sáf gorí Rohingya hótom goríbolla. Bangladec dú no foóñsaiyóre. Doriyar hañsar mazé Asura Thamma dotiyé tákibo. Kintu Rakhine doloiyóre de asé, Mog bagiye de asé, mari mari hótom goríbo. 2012 mazé zibá rul loiyé, nakam ói giyé goi. Kiyólla maroiyattúnore basoiya de tolla. Hétukkúnor mazé Amerikat amar de hoódde, Borma hoódde dec iyanor mazé honó uggúa no president zaiba, no uggúa writer zaiba, no uggúa journalist zaiba. No fúnile, no fúni zaiya de ói tákile, ere honikka complain no goijjó. Tará zate zate hoijja bazaiye, tará zate zate bazi fura zargói, ere honikka no zaiyó. Hétukkúnor mazé Tayyip Erdogan, Turkiyar raza, bou loiyóre de asé ar Rengun ma foóñiccé goi. Borma General Min Aung Hlaing. Etó decór raza uggúa kiyólla mor decór mazé aái foóñiccé goi. Mamela ki? Tui honó musolman né? Hétukkúnor mazé Arkanor mazé tim óiye, fura Rakhine Brigade Belungor mazé, fura Arkanor mazé tim ói giyé goi, hoijja. Stop ói giyé goi. Hétukkúnor mazé Tayyip Erdogan, Turkiyar president, fara fara zai zai ere de asé Rohingya maa boinain dol óiye, mulot goijjé, haindé. Hát dinot wapes óiye. Ar mata cúru. Cúru ók, toó de asé maroiyattúnore basoiya de, tará zibá rul loil. Tará zibá niki uggúa dil banaiyé, híbar mazé sáf gorí Rohingya ókkolore hótom goríbolla banailé. Aijja Rakhine dhoiye ki gorér? Asura Thamma dhoiye ki gorér? Tuáñra buzí faror. Kessú din age, kessú din age añárar maa boinain zongole zongole gorí félaiye, doriye doriye gorí félaiye, rasta rasta gorí félaiye, gudai gudai gorí félaiye, bili bili gorí félaiye. Hone goijjé ín? Mog bagiye goijjé. Ín beci bodda rol, beci bodda dil íba. Ar zoddu asé dile political íba. Ódode Rakhine doloiyóre, Asura Thamma doloiyóre de asé. Dil íba tará banaiyé de. Rohingya ókkolore hótom goríbar. Noóile dec sáraibó, noóile mari félaibo. Aijja Rakhine doloiyóre de asé, Asura Thamma doloiyóre, opposite kiyólla óiye? Opposite óiye de ekkán hotá asé. Mog bagiye hoódde, Rakhine dhoiye hoódde Arkan iánore, Rakhine Brigade Belung iánore azad goijjúme goijjúm. Hoódde Arkan iánore Rakhine dhoiye azad goijjúme goijjúm. En mamuli hotá niki? Azad dibo fán lage né? Asura Thamma dhoiye azad dibo fán lager. Rakhine lumi ókkolore, Arkan Brigade iánore azad dibo. Zindigir mazé no dibo, yián kéyal goijjó. Min Aung Hlaing ottún Myanmar IDF fura zai faribó de. Asura Thamma dho fura zai faribó de. Toddú azad no dibo Min Aung Hlaing e, yián kéyal goijjó. Kiyólla? Shan Brigade. Aijja ho bosóror? Shan Kachang. Ho bosór óiye larái gorédde. Baade hí ho, baade Cang Kecang hín de asé Miya Nai zato. Tará Borma koum. Borma koum ói baade taráre aijja 45 bosór taráre de asé azad no de Miya Nai. Góre góre rep dahá giyé, gór ókkol fura di félaiye dahá giyé, zak zak maiyafuain mari félaiye, zak zak de asé youth ókkolore mari félaiye, Cang Prenir mazé, Cang Kecang ókkolore. Aijja Rakhine State bóle Arkanore azad gorédde Miya Nai ottún. Noóile Asura Dam dofura dago foribó, noóile Rakhine State ottu dago foribó. Zindigir mazé azad no dibó, en kéyal goijjó. In Myanmar, in Burmar IDF beci strong. Beci strong, mori zaibo goi. Mogor azad no dibo. Ei rule beci hóraf. Tóile Bormar IDF ot faiye, Bormar General Min Aung Hlaing ot faiye. Ibá kiyólla endilla mamela? Dec yíanor zimmadar honnúa? Dec yíanor zimmadar óiyum de mui. Dec yíanor zimmadar óiyum de mui. Dec bidecóttu pressure foille mor uore forer. Zulum goille, rape goille, fire goille, genocide goille, Rakhine State dhoiye gorer, ilzam beggún mor uore aiyer. Yián buzí ekkena gorí de asé ehón difference óiye tarár bútore. Obezet óiye. Ziín niki ehón, ki ki fara hoór, Cúda fara, Hári fara, Foyazi fara, Ukil fara, Noiya fara. Iínottún kessú manúic dure dare loizargói hoddé endilla fúna giyé. Loizonor moksód ki? Dure dare loizonor moksód ki? Dure dare loizonor moksód óiye de ekkán. Arkanor mazé zodi Rohingya nái de óito gile, Rakhine State dore, Asura Dam dore saf gorí hótom gorí félaibo ek dinor mazé. Ek dinor mazé hótom gorí félaibo. Bormar IDF e, Bormar Tatmadaw ókkole Arakan Army re ek dinor mazé hótom gorí félaibo. Rohingya zodi nái de óito gile. Rohingyare ikká uikká, kessú hoódde Hári fara, kessú hoódde de asé Acikka fara, kessú hoódde de asé Hawar Bil, ikká uikká loizonor moksód ki? Taráre ka rakón, taráre kaba rakón. Mog bagilere de asé, Rakhine State doloiyare, Asura Dam dolo zodi larái goródde óito gile, Rakhine State dolo zodi naingi no faille, kessú Rohingya ókkol mari félaibo, mariyare ilzam dibo de Asura Dam dore. Baade duniyaittú pressure foribo tarore, tui aijjó din ki goror? Kiyólla tui de asé minority, tui aijjó genocide kiyólla goror? Mozlumore kiyólla maror? Hén hoi pressure foribo ar gat, Min Aung Hlaing or gar mazé. Te Min Aung Hlaing de asé ekkena gorí, de asé stane, ekkena gorí setone. Mogor full ducmon óiye de añárar dinuwa. Full ducmon añárar dinuwa. Role beci hóraf mor báiyain. Ibar role beci hóraf. Ibar political zibá loil, hótom goríbolla loil de. Tolla homodde añára 40 lak abadi. Ar ziín niki yián hoóide amar, ziínor egena gucthí uikká uikká loi giyé goi Moge. Mog bagi, tuáñra tarár loi de asé zuhazug gorí, taráre tuáñra support gorí félo. Tuáñra taráre support gorí félo no só. Ibar loizonor moksód, Mog bagiye taráre dure dare save gorí raikké de no. Ar fera, tar fera hoddin de asé, sarí gultun faní badi kessú nái buli hoó, diyar dóil zaga. Diyar dóil zaga óile, tui taráre loizone ki taráre bát hábai loi giyé de né? Taráre sóoñl loi giyé de né? Tui taráre sóoñl abar dóri gile zar zar zaga ma taráre golai do, zar zar gór ma taráre ero goi. Tuáñrattú gole taráre safe or mazé rakór buli hoiyóre ofarad, ofarad, ofarad kiyólla loi zabar? Moksód ki? Moksód ekkán, taráre kaba rakón. Arkanor mazé Rohingya furai giyé de tui gile, Asura Dam dore, Rakhine State dore ek dinot mari félaibo. Ek dinot hótom gorí félaibo. Hoiyóm de endilla. Rakhine State dore, Asura Dam dore de asé larái óibo. Rakhine State dore naingi no faille, naingi no faille Rohingya hozom maribo. Iínoré Surat Amor dóiye de asé, iínoré sétun goijjé hobo. Iínoré sétun goijjé hobo. Kiyólla? Naingi no fare de etolla. Elzam dibo Bormar government ore. Maribo de Mog bagi. Engori tetola hái hái Arkanor Rohingya fura felaibo. Mogor Surat Amor dóiye Min Aung Hlaing e Rekkain tedore de asé, Rekkain dam, Rekkain lumi ókkolore Arkanore azad gorí no dibo. Kiyólla? Cang ke cang aijja azad sáde 100 bosóre hondilla zulum háiye báfiso. Aijjó foijjonto azad gorí no de. Nizor zat, nizor koum, Borma koum, Rekkaingore dibo niki? Te etolla hoódde tará zin gorér. Tuáñra añára imanore fúañti rakó. Iman wala bonibálla kucíc goró. Dindar bonibálla kucíc goró. Añára niki ummot, Rosul Pak sallallahu alaihi wasallamor ummot, añára Allar banda, añára nobi ókkole endilla gorí de aiyé de niki? Aijja kiyal goró, añára nobi ókkol Israilot zai kiyólla mara foijjé, Falastinot kiyólla mara foijjé, Sri Lankat kiyólla mara foijjé, Jordanot kiyólla mara foijjé, Irakot kiyólla mara foijjé, Hindustanot kiyólla mara foijjé, dece dece zaiyóre cóhid ónor moksód ki yián kiyal goró. Nizoré mozbut goró. Nizoré mozbut goró. Rohingya báiyaindór hónslare mozbut goró. Hónslare boró. Salamu alaikum. Gollot solot óile maf gorí diyo mor bái. Salamu alaikum. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beca beci cukuriya, macallah, onora to buzi faror, pure Rohingya zuban, mother tongue on mare. Te onorattú zodi bála lager, onora dua goriba báiyor lai, ar mane ki onorar opinion onora comment or mare pec goriba. Fura hakikotor hotá on mare, last on mare ki hoiye, agar zodi ekkán báiyor hotá ekkán on mare buzi zagi fariba onora. Last on mare hoiye de hotá yián, añára bek házar mori zargi, lekin tañí hotá last or gán ki hoiye, yián añí note goijjí de hísabe. Aijja Min Aung Hlaing bouta bata, yar fore Kachin Shin tará yó bouta bata. Aijja tarár yó zulum zendilla añáráre goijjé, añárattú boro dui guna yar agotí taráre gorí gorí aiyé de. Ere honikiyóre boc no gore tará, balke taráre foijjonto to azadi gorí no der, azad gorí no der, yián kúlasa hotá óiye de. Te Rohingyare kengori azad dibo, ar Mogore kengori azad dibo? Mog ki Borma loiyóre ki bái bái? Na. Dórmo ekku ói faribo de, zuban uddá forok, nature uddá forok, lekin uitará zuban uddá Burmese, Kachin hoilé yó tarár ibá mother tongue hoilé yó de Burmese, pipita ta guro hoi fare tará. Tarfore yó tará aijja kengori ere baijjar. Te ítalla ite hono halotot mare Arkanor zobin yián Mogore no dibo, mor báiyain ól. Yián clear. Ite kiyólla tar uore pressure donor zoriya, zedún mamala ór, taré zaiyóre dór, mamala inor zimmadar taré zaiyóre thérar, yián olla buli ite ehón sai dekí de. Agar Rohingya zedin no táibo, onoráre yar agor part ot mare hoilam de asé, jab tak ke Rohingya Arkanor zobinot asé, tab tak ke Moge hono halotot mare Rohingyar zobin yiánore kobza gorí no faribo, lekin zulum gorí faribo. Elan gorí faribo, juta mane ki elan gorí faribo. Te yián Allah taala, yián óilde Rohingyar miras, lekin Rohingyar bútore aijjó híndilla maindor fuain no aiyé generation ibar bútore. Óito fare, har generation or bútore Allah taala tulibo, yián Allah behétor zane. Héte ítara beggún zan dóiya óibo de. Híndilla mongthimu nafrot goréya, ekzonore ekzone hásot goréya, di no faroya, ehón báiye hoiyé de cúrur mare, híndilla no óibo, ódode Rohingyar nosolor bútore te nosol uçí aibo, zendilla niki mor hozorot ól, ar Arkanor zobinor mare, aijja ei dugun Rohingyar mainde fuain biyanor fore, Arkanor zobinot duk fanor fore, suke dikkanor fore yó, honikkar maindor fuain de Allah pake toiyar no gore, Abu Ammar Jununire Bharotte aniyóre toiyar goijjé. Zibáye Bharot talim hásil goijjé, Arkanot talim hásil no goronor fore yó, duk no fanor fore yó, hono zulum no fanor fore yó. Te Allah taala hédmot har háta loiyé. Te óito fare Allah taala Abu Ammar nani aró házar házar Rohingyar maindor fuain har generation otte aibo yián Allah behétor zane. Allar hañse dua goríyon. Te ei kúla hotá onora to buzi giyó goi. Te ar onora dua goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.